Yo pensaba que el amor era un refugio inquebrantable. Un faro en las tormentas de la vida en Palma de Mallorca. Hasta que mi propia familia lo convirtió en una trampa mortal. Aquella noche, cuando mi padre me miró a los ojos y me dijo, Fernando, esto no es amor. Es una aberración que manchará nuestro nombre. Sentí que el suelo se abría bajo mis pies. Y el mar Mediterráneo, que siempre había sido mi escape, se volvió un abismo de sal y lágrimas. Y lo peor, usaron nuestros sueños de boda para celebrar la de mi hermano. Como si mi dolor fuera solo un borrador descartado. Me llamo Fernando. Tengo 32 años. Y vivo en una casa antigua de piedra caliza en el casco viejo de Palma, donde el aroma a jazmín se mezcla con el salitre del puerto. Crecí entre las murallas de la Catedral de la Seu, jugando en las callejuelas empedradas donde los turistas beben sangría sin imaginar los secretos que se esconden detrás de las persianas de madera. Mi familia es de esas que presumen de raíces mallorquinas puras. Mi padre, un empresario de vinos que controla el viñedo familiar en Binissalem. Mi madre, una mujer de gestos elegantes pero ojos fríos, que organiza cenas para la alta sociedad local. Y mi hermano mayor, Javier, el hijo perfecto, el que siempre siguió el guión sin cuestionar ni una coma. Yo era el segundo, el que se escapaba a la playa de Strand para leer novelas de amor prohibido bajo el sol abrasador. El que soñaba con un futuro donde el amor no tuviera que justificarse ante un crucifijo colgado en la pared del salón. Conocí a Ricardo en una de esas noches de verano en el paseo marítimo, cuando el calor pegajoso hacía que las camisas se adherieran a la piel como una segunda culpa. Él era fotógrafo freelance, con ojos verdes como las algas del fondo marino y una risa que cortaba el ruido de las olas rompiendo contra los rompeolas. Tenía 28 años. Venía de Valencia, pero se había enamorado de la luz de Mallorca tanto como yo me enamoré de él esa misma noche, bailando al ritmo de una guitarra flamenca improvisada en un bar de Campastilla. Nuestra relación empezó como un secreto dulce, besos robados en las calas escondidas de Cala Major, donde el agua cristalina lamía nuestras piernas entrelazadas, promesas susurradas en la cama de su pequeño apartamento en Santa Catalina, con vistas a los barcos meciéndose en la bahía. Ricardo me enseñó a ver el mundo a través de su lente, capturaba la curva de mi hombro bajo la luz del atardecer, el rubor en mis mejillas cuando me hacía reír con anécdotas de sus viajes por la Costa Brava. Yo, a cambio, le mostré los rincones de mi isla que nadie menciona en las guías, el cementerio judío oculto en el Belver, donde los fantasmas de amores pasados parecen susurrar bendiciones, el mercado de Olivar, donde comprábamos higos maduros y fingíamos ser solo amigos compartiendo un café. Pero el amor, en una familia como la mía, no era un derecho, era una deuda que había que saldar con silencio. Mi padre, con su bigote canoso y su voz que retumbaba como un trueno en las tormentas de Levante, siempre había visto en mí una decepción velada. Fernando, un hombre debe casarse con una mujer, tener hijos que hereden el apellido. Me repetía desde que cumplí 20. Cuando me pilló con un libro de poesía queer escondido en mi habitación. Mi madre, en cambio, optaba por el veneno sutil, miradas de lástima cuando llegaba solo a las cenas familiares, comentarios sobre lo que dirá la gente en el club náutico. Javier, mi hermano, era el puente entre ellos y yo, el que me defendía a medias, con frases como papá, déjalo en paz. Fernando es feliz a su manera. Pero siempre terminaba cediendo. Porque en esta casa, la lealtad al linaje era más sagrada que cualquier verdad personal. Ricardo y yo llevábamos 2 años juntos cuando decidimos planear nuestra boda. No era un capricho, era una declaración de guerra silenciosa contra el peso de las expectativas. Elegimos una finca en las colinas de Valdemosa,
rodeada de naranjos en flor, donde el perfume cítrico se mezclaría con el del mar lejano. Imaginamos una ceremonia al atardecer, con el sol tiñendo de oro las piedras del monasterio Cartujo, y una recepción bajo las estrellas, con mesas largas cargadas de sobrasada, ensaimadas y cava mallorquín. Ricardo, con su ojo artístico, diseñó las invitaciones, papel reciclado con grabados de olivos entrelazados, como nuestras manos. Yo me encargué de los detalles prácticos, reservé el catering con un chef local que preparaba paella con mariscos frescos del puerto. Y contacté a un coro de saetas para que cantaran himnos profanos disfrazados de tradición. Esos planes eran nuestro santuario. Pasábamos noches enteras en su estudio, rodeados de maquetas de flores silvestres y muestras de tela para las camisas que llevaríamos blanca pura para mí, con un bolsillo bordado con iniciales entrelazadas, azul medianoche para él, evocando el cielo sobre la bahía de Palma. Fernando, esto no es solo una boda, me decía Ricardo, con la barbilla apoyada en mi hombro mientras trazábamos el itinerario de los invitados imaginarios. Es nuestra libertad, grabada en piedra y en papel. Yo asentía, pero en el fondo, un nudo de temor me apretaba el pecho. ¿Y si mi familia lo descubría? ¿Y si el escándalo llegaba a oídos de los socios de mi padre en el consorcio vinícola? La Vica CH empezó a filtrarse como la humedad en las paredes de una casa vieja durante el invierno mallorquín. Al principio, eran grietas pequeñas, mi madre preguntando por qué no traía una novia decente a la cena de Navidad, con su sonrisa tensa como una cuerda de guitarra a punto de romperse. Yo respondía con evasivas. Estoy enfocado en el trabajo. Mamá. Mientras Ricardo esperaba en el coche aparcado en la calle Espont, fumando un cigarrillo con la ventana entreabierta para no manchar el aire con humo. Luego vinieron las presiones más directas, mi padre insistiendo en que me uniera al negocio familiar, para que dejes de vaguear con tus amigos de la ciudad. Él no sabía nada aún, pero su desprecio por mi estilo de vida bohemio era un puñetazo constante al estómago. Javier era el único que intuía algo. Un día, en el viñedo, mientras pisábamos uvas para el mosto, me miró de reojo y dijo, Fer, ¿estás bien? Pareces un fantasma. Le conté lo justo, que amaba a alguien, que era hombre, que quería casarme. Él palideció, el jugo morado manchando sus botas como sangre. Joder. Hermano. Eso va a matar a papá. No me consoló, en cambio. Me aconsejó silencio. Espera el momento adecuado. Pero el momento nunca llegaba. En su lugar, llegaron las humillaciones sutiles, invitaciones a ciegas con hijas de amigos. Comentarios en las reuniones familiares sobre la soledad que te va a comer vivo si no te asientas. Ricardo lo soportaba conmigo, pero yo veía cómo el estrés le robaba el brillo de los ojos. Una noche, después de una discusión con mi padre por teléfono, eres un fracaso. Fernando. Mira a Javier. Él sí sabe lo que es responsabilidad. Llegué a su apartamento hecho un ovillo de rabia y lágrimas. Él me abrazó en la terraza, con el rumor de las fuentes de la plaza de Santa Catalina como banda sonora. No mereces esto. Amor. Diles la verdad y que se jodan. Pero yo no podía. El miedo era un ancla, perder el apoyo familiar. El techo sobre nuestras cabezas. La herencia que, aunque envenenada, era lo único que me ataba a esta isla que amaba tanto como odiaba. Las heridas se acumulaban como conchas rotas en la orilla. Mi madre.
Al encontrar una foto nuestra en mi teléfono, yo y Ricardo besándonos en la playa de Alcudia. Con el viento revolviéndonos el pelo. No dijo nada al principio. Solo la miró fijamente. Como si fuera un insecto bajo un cristal. Días después. Durante una comida en el puerto. Soltó, Fernando. El amor verdadero no es algo que se esconde como un ladrón. Sus palabras eran un cuchillo romo. Girando en la herida abierta. Yo tragué saliva. El plato de calamares a la plancha volviéndose ceniza en mi boca. Y respondí, tal vez el problema no sea esconderlo. Sino que no lo entiendan. Ella apartó la vista hacia el mar. Donde yates blancos surcaban el horizonte como promesas falsas. Ricardo empezó a distanciarse. No por falta de amor. Sino por autodefensa. No puedo seguir siendo tu sombra. Fer. Me confesó una tarde en la finca que habíamos reservado para la boda. Estábamos sentados en un banco de piedra. Rodeados de lavanda púrpura que atraía abejas zumbando como mis pensamientos. Quiero una vida. No un secreto. Sus palabras me desgarraron, él. Que había dejado Valencia por mí. Que había tatuado una ola mallorquina en su antebrazo como juramento. Ahora me veía como una cadena. Prometí cambiar. Planear una confrontación. Pero el coraje era un pájaro herido en mi pecho. Incapaz de alzar el vuelo. Y entonces. La densa niebla de la represión se rompió con un trueno. Fue en una cena familiar en casa. Con el aire cargado de aroma a fideuá y el tintineo de copas de vino. Javier anunció su compromiso con Elena. Una abogada de Inca con sonrisa de anuncio publicitario y familia de terratenientes. La mesa estalló en aplausos, mi padre levantó su copa. Los ojos húmedos, por fin un motivo de orgullo en esta casa. Mi madre abrazó a Javier. Susurrando sobre la boda del año. Y entonces. Casual como un vendaval. Mi padre dijo, usaremos esa finca en Valdemosa que teníais en mente para vuestras ideas locas. Fernando. Será perfecta para Javier y Elena. El mundo se detuvo. ¿Qué ideas? Balbuceé. El tenedor cayendo de mi mano con un clan metálico que resonó como un disparo. Mi padre rió. ¿Ajeno, oh? Las que mencionaste una vez. Sobre una boda en las colinas. Javier me lo contó, dijo que sonabas entusiasmado. Javier evitó mi mirada. Su rostro enrojecido bajo la luz de la lámpara de araña. Ricardo no estaba allí. Pero sentí su ausencia como un vacío en el pecho. Esa noche. Solo en mi habitación. Con el eco de risas filtrándose por las paredes. El secreto se hizo trizas. Llamé a Ricardo. Voz quebrada, se han enterado. De todo. Él no respondió con consuelo, solo un silencio que duró eternidades. Roto por, ven a mi piso. Ahora. El viaje a Santa Catalina fue un borrón de luces de farolas y sombras de palmeras. Llegué temblando. Y Ricardo me abrió la puerta con los ojos rojos. Como si hubiera llorado por los dos. Nos sentamos en el suelo de la cocina. Con una botella de hierbas mallorquinas entre nosotros. Y le conté todo, como Javier había traicionado mi confianza. Robando no solo los planes. Sino pedazos de mi alma. Es como si mi vida fuera un ensayo para la de ellos. Sollocé. La cabeza en su regazo. Él me acarició el pelo. Pero su toque era tibio. No ardiente. Fer. Esto es el fondo.
¿Qué vas a hacer? No hice nada esa noche. Me quedé allí, acurrucado contra él, escuchando el latido de su corazón como un faro en la tormenta. Al amanecer, con el sol filtrándose por las persianas, el shock se convirtió en una parálisis helada. Caminé por las ramblas como un zombi. El bullicio de los mercados matutinos, vendedores gritando precios de almendras y tomates, un ruido lejano. Mi teléfono vibraba con mensajes de mi familia: enhorabuena por la idea. Hijo. Javier está eufórico. Cada notificación era un latigazo. Ricardo me mandó una foto, la maqueta de las invitaciones. Ahora manchada con una lágrima seca. No dejes que te rompan, decía el pie de foto. Pero ya estaba roto. Un jarrón de cerámica mallorquina hecho añicos en el suelo. Los días siguientes fueron un limbo de negación y rabia contenida. Evité las llamadas de mi padre, que planeaba la boda de Javier con la eficiencia de un general en campaña. La finca está reservada para junio. El catering con el chef que sugeriste. Sería un escándalo si no vinieras. Mi madre intentaba mediar con flores y tazas de té de hierbas. Pero sus ojos decían: asúmelo. Fernando. Esto es lo que hay. Javier. El traidor. Me buscó una vez en el viñedo, con el sol castigando nuestras nucas. Hermano. No fue intencional. Papá necesitaba algo concreto. Y... Lo siento. Sus disculpas eran huecas, como el eco en una cueva de Dellá. Le grité por primera vez: usaste mi amor como decoración para tu felicidad. ¿Sabes lo que eso me hace? Él se marchó cabizbajo. Pero no cambió nada. Ricardo y yo nos distanciamos en esa vorágine. Él seguía trabajando, capturando bodas ajenas con su cámara, irónico, cruel. Mientras yo me hundía en turnos extras en la librería de la calle Jaume II, rodeado de volúmenes polvorientos que hablaban de revoluciones fallidas. El sueño de nuestra boda se evaporaba. La finca ahora lucía banderines para Javier y Elena. Las invitaciones se imprimían con sus nombres. Una noche, solo en mi habitación, encontré el boceto de mi camisa de novia en un cajón. Lo arrugué hasta que mis nudillos blanqueaban. Y lo quemé en el fregadero. El humo subiendo como un lamento ahogado. El punto de no retorno llegó en la prueba de la paella. Una semana antes de la boda de Javier. Mi familia me arrastró a la finca de Valdemosa, con pretextos de ayudar en los últimos detalles. El aire estaba cargado de azahar y anticipación. Elena probaba el vestido en el jardín. Un remolino de tul blanco bajo los olivos. Mi padre me palmeó la espalda: mira qué bien ha quedado todo. Gracias a ti. Y allí, en la mesa larga que yo había imaginado para Ricardo y para mí, vi las flores silvestres que habíamos elegido. Los platos con el patrón de olas que Ricardo había diseñado. Fue como si un puño me aplastara el pecho. Mi vida expoliada, convertida en el telón de fondo de su triunfo. Me excusé y subí al monasterio, donde las celdas de los cartujos aún guardan ecos de silencio eterno. Apoyado en una pared fría, vomité bilis y lágrimas. El suelo de piedra absorbiendo mi miseria. Ricardo me encontró allí. Había venido sin que se lo pidiera. Su cámara colgando del cuello como un talismán. Basta. Fer. Esto no es vida. Sus palabras fueron el detonante. Bajamos juntos, de la mano por primera vez en público, en esta isla conservadora. Y entramos en la recepción improvisada.
Mi familia se giró. Sonrisas congeladas. Papá. Mamá. Javier. Dije. Voz ronca pero firme. Esta boda no es solo vuestra. Es mía también. Ricardo y yo íbamos a casarnos aquí. Vuestros planes. Son los nuestros. ¿Robados? El silencio fue ensordecedor. Roto solo por el zumbido de una abeja en la lavanda. Mi padre se puso pálido. El vaso de cava temblando en su mano. ¿Qué locura es esta? Rugió. Pero su voz se quebró como una rama seca. Mi madre se llevó la mano al pecho. Ojos vidriosos, Fernando. Por Dios. Javier miró a Elena. Luego a mí. Culpa destilándose en su rostro. Ricardo apretó mi mano. Su pulgar trazando círculos calmantes en mi piel. No es locura. Intervino él. Con esa claridad valenciana que cortaba como un cuchillo afilado. Es amor. Y si no lo entendéis, al menos respetadlo. No hubo gritos ni escenas de telenovela, Palma no es Madrid para eso. En cambio, un goteo de confrontaciones, mi padre retirándose a su estudio esa noche. Fumando puros hasta el amanecer, mi madre enviando mensajes de texto a medianoche. Hijo. ¿Por qué nos haces esto? Javier canceló la prueba del traje. Incapaz de mirarme a los ojos. Elena. Bendita sea. Me abrazó en secreto, lo siento tanto. No sabía. Pero el daño estaba hecho, las grietas en la familia se ensancharon como las fallas en la Sierra de Tramontana. En los días previos a la boda, Ricardo y yo nos refugiamos en su apartamento, convirtiéndolo en un bastión. Cocíamos ensaimadas quemadas en la cocina diminuta. Reíamos de lo absurdo hasta que las lágrimas rodaban. Y hacíamos el amor con urgencia. Como si cada caricia pudiera sellar las heridas. Casémonos igual. Propuso él una mañana. Con el sol filtrándose por las cortinas. En una playa. Sin fincas ni coros. Solo nosotros y el mar. Asentí. Pero el corazón me pesaba, ¿podía huir sin cerrar el capítulo? La boda de Javier llegó como una resaca inevitable. Asistí solo. Con una corbata azul medianoche, un guiño a lo que podría haber sido. La finca bullía de invitados, primos lejanos de Inca. Socios del viñedo. Vecinos del club náutico con sonrisas de porcelana. Javier. Radiante en su smoking. Me abrazó antes de la ceremonia, perdóname. Fer. No merecías esto. Elena. Con velo ondeando como alas de gaviota. Me susurró, lucha por lo tuyo. Mi padre evitó mi mirada durante el intercambio de votos. Pero al final. Cuando el sacerdote, un viejo amigo de la familia, pronunció lo que Dios ha unido. Que no los separe el hombre. Vi un atisbo de duda en sus ojos. Como nubes pasando sobre el mar. Mi madre. En cambio. Se derrumbó en la recepción. Me encontró en un rincón del jardín. Apartada de la pista de baile donde sonaba un vals mallorquín. Fernando. ¿Por qué no me lo dijiste antes? Sollozó. Su maquillaje corrido como ríos de tinta. Porque temía perderte. Respondí. Voz quebrada. Pero ya te perdí. Mamá. Cada vez que fingí ser quien no soy. Ella me abrazó entonces. Por primera vez en años.
Su perfume a lavanda mezclándose con el mío. No todo está perdido. Solo. Dame tiempo. No era perdón. Pero era un comienzo. Frágil como una concha en la arena. Ricardo me esperaba fuera. ¿En el coche? Con la radio sintonizada en una emisora de jazz suave. Sobreviviste. Dijo. Besándome la sien. Condujimos hasta la playa de Illetas, donde el mar negro lamía las rocas bajo la luna llena. Allí, descalzos en la arena fría, intercambiamos anillos improvisados, un cordón de cuero para él, una cadena de plata para mí. No hubo testigos ni documentos, solo el rumor de las olas y nuestras promesas, en la salud y en la enfermedad, en la aceptación y en el rechazo. Fue nuestro clímax silencioso. Un acto de rebeldía íntima contra el peso de las tradiciones. Los meses siguientes trajeron el precio de la verdad. Mi padre no me desheredó, demasiado orgullo para eso. Pero el viñedo se convirtió en territorio hostil, miradas evasivas de los trabajadores. Conversaciones que se cortaban cuando entraba. Javier y Elena se mudaron a una casa en el puerto. Y aunque él me llama semanalmente, hay un abismo entre nosotros. Lleno de lo siento no dichos. Mi madre progresa a paso de tortuga, cenas a solas donde pregunta por Ricardo con timidez. Como si su nombre fuera un cristal frágil. Ricardo y yo nos casamos legalmente en el Ayuntamiento de Palma. Una mañana de octubre con lluvia fina bendiciendo las calles. Solo fuimos nosotros. Un funcionario aburrido y el mar testigo desde la ventana. Ahora vivimos en un piso con vistas a la bahía de Santa Catalina, donde él expone sus fotos en galerías locales y yo escribo guías de viajes queer para Mallorca, contando historias de amores ocultos en calas olvidadas. El dolor no se evaporó, a veces. En noches de siroco. Me despierta el eco de aquella cena. El sabor amargo de la traición. Pero Ricardo duerme a mi lado. Su respiración un ancla. Y sé que elegimos bien. Al final. ¿Qué queda de las prohibiciones y los robos? Una cicatriz en el alma. Sí. Pero también una libertad ganada a pulso. Como las olivas que resisten el viento en las terrazas de Della. Mi familia no es la misma, quizás nunca lo sea. Pero yo soy Fernando. Entero por primera vez. Con Ricardo como mi horizonte. Y en Palma. Donde el sol siempre regresa. El amor no se prohíbe, se vive. Crudo y luminoso. Contra viento y marea. ¿Y tú? ¿Lector? ¿Cuánto estás dispuesto a perder por ser visto de verdad?